supir siapa? Iya, Ya udah, mana? lancar. Oke. Lancar. Ya udah. Sampai Kuningan. Mampang. Sampai Mampang, Kuningan, Menteng. Iya. Semanggi, Selipi, Soekarno Hatta. Bekasi dia Bekasi.
yang ke Sleeping Grogol ya, Ma? Ya Grogol. Ya Grogol. Grogol kan belok kiri. Nggak, sini bener Pak. Nanti belok Ntar kiri. ngambil tengahnya deh sampai mana? Pas di Sleepy. Sibijaya. Oh, ini macet. Itu yang demo Demo. deh itu. Kok pikirannya cepet? Mama baru Apaan mikir. sih ya? Ini macet Cepet apaan? Papa mikirnya. Direkam loh, Ma. Hah? Oh my god. Direkam ya, guys. Guys, jangan lupa subscribe, comment, and share, dan tekan tombol lonceng. Pada siang hari ini jam 12 lebih saya mau halal bihalal dengan keluarga istri. Sekarang di tol Komdak polisi, terus sebelah kanan Hotel Mangkuluhur atau Menara Mulia. Oh, baru nih hotelnya. Itu Oh, macet demo. lapas kebetulan hari ini ada demo apa saya nggak tahu, cuman 1 April Juni. kok Mei. Juni Mei. 1 Mei itu hari Isa Al-Masih, kok ada demo apa saya nggak tahu nih. Demo buruh. Demo buruh kata istri saya. Minta kenaikan di upah. teras Gadok Bogor ya Sob. Biaya pendaftaran Rp150.000 per peserta sudah termasuk Orang pengusaha transportasi, PP, pendapatannya dan nggak juga makan siang. naik-naik. Sedangkan Anda yang Nggak menggunakan kendaraan pribadi ke lokasi biayanya hanya Rp100.000 Mau per minta peserta. kenaikan Dan untuk upah. anak usia 0 sampai dengan 5 tahun tidak dikenakan Sekarang biaya. perusahaan yang Tempat terbatas bisa hanya hidup untuk itu aja 400 lumayan. peserta. Artinya Saudaranya masih bisa transfer bertahan ke itu rekening Bank bagus. BCA, nomor rekening Mau minta kenaikan upah gimana, Mah? atas nama PT Publika Media Cemerlang. Bagi Anda yang sudah transaksi atau transfer, bisa kirim bukti transfer ke WA 081717111189. Nah, ini Halal bihalal Sobat sebelah Ambiar kanan kalau kita lihat 2023 kerjasama Campur Sari FM dan pakai drone Campur Sari FM 89,2 itu dengan teras Gadok jalan Cafe raya yang Entry. bunderan itu loh. Katanya dulu yang bikin si Ahok. Ahok. Makasih ya Ahok. Apaan sih lo? Masya Allah panjangnya. Apa baru macet? Ditutup Pak. Eh? Oh, tol sini tutup? Enggak gitu. Kirain ditutup. Tuh sebelah kiri itu ada Pak Polisi. Lagi ngapain Pak Pol?
99,20. Campur sari. Radio campur sari. Oh, radio campur sari. Namanya iya. Oh ya? Iya itu. Makanya lagunya ginian. Oh, ini mah depan ini demonya tuh sebelah kiri. Kan DPR. Ini demo. Ini Pak polisinya. Parkiran Pak polisi. Bukan Masa sih? mobil umum. Mobil yang demo. Oh iya. Oh, nggak boleh keluar dari sini. Nggak boleh keluar Sleepy Palmerah Tanah Abang. Takut untuk yang demo keluar sini. Iya kali ya. Tuh. Iya iya. Oh dia ada sama mobil. Iya. Guys, ini sampai di gedung MPR DPR ya. Ternyata demo buruh. Udah selesai. Yang sebelah kanan di gedung Badan Pemeriksa Keuangan. Udah selesai Pak. Kalau selesai nggak banyak orang mah, nggak ditutup polisi Oh. gitu. Kamu nggak bisa baca situasi. Gedung Depot Tower sebelah kanan. Nah, ini sebelah kiri kan ada gedung yang rendah itu sebelum apartemen, itu gedung Graha Bivere. Dulu customer PT Alfa Sakti. Gerbang tol Sleepy. Kita kan nggak keluar Grogol kan, Mah? Enggak nanti. Ini Tomang Grogol loh, Mah. Iya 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 iya. Ntar belok kiri, Iya iya benar-benar. masuk tol lagi. Enggak jangan. Kok jangan? Masuk tol lagi nggak apa-apa.
depan, belok kiri. Lagian. Tuh belok kiri langsung turun mah. Lagian. Lagian lo mau udah lupa. Tuh naik terus belok kiri. Kebon Jakarta Tangerang bener. Tuh Merak. Kan mama bos. Udah nggak mikir jalan. Nah lewat tol juga bisa deket. Tuh turun di sini mas. Oh iya. Oh iya benar. Bersama 89,2 FM Campur Sari radionya Sobat Ambiar pemersatu bangsa. Gendang ake balik ya Sri yo. Ditunggu nih kalau neng studio ya ampun. Ini di studio ngembrahe ra iki lho wonge gur beberapa gitu. Ya sudah gitu ya. Oke. Ternyata ini setelah makan siang sudah tersedia buah gitu ya dari Cawit. Dan ternyata Cawit ya Allah, ini ternyata kalau misalnya habis makan itu kita justru nggak Sudah disarankan loh sampai makan kebun buah. jeruk guys. Karena di sini sudah tersedia buah mangga nih di Oh, masih di meja sud. studio nih. Ya Tapi ampun. ternyata gini sob, kalau dilihat dari sebuah laman kesehatan nih, jika buah dikonsumsi saat tepat setelah makan nih, maka buah akan membusuk lebih cepat sob. Bersama Oh. dengan makanan yang sudah kita makan sebelumnya tadi. Akibatnya nih buah yang dikonsumsi ini akan kehilangan sebagian besar manfaatnya. Seperti halnya nek mangga ini ngandung apa toh? Vitamin C toh. Kayak jeruk juga vitamin C-nya juga tinggi. Tapi ternyata kalau misalnya kita mengkonsumsinya itu setelah makan, ini akan merusak kandungan komponen vitamin yang ada di dalam buah tersebut sob. Jadi disarankan sih lebih baik setengah jam gitu ya setelah kita makan ataupun juga mengkonsumsi makanan pada saat kita makan siang ataupun juga makan sore. Dan ini juga kalau misalnya makan buah utuh itu lebih disarankan ya, lebih baik mengkonsumsi buah utuh deh, sebab kalau misalnya buah itu dibuat jus gitu ya, Mama jus udah ini akan lupa mengurangi serat. padahal Terus vitamin, wilayahnya mineral, dia sendiri, enzim guys. yang ada di dalam Mama orang buah itu Cakung. juga bakalan berkurang. Apalagi kalau misalnya Orang Bekesong. membuat jusnya itu ditambah Besok dengan kan gula. kasih kan Iya. Ini kan soal kasih ini bakalan Jakarta dilontarkan Timur, gula Taman darah. Di Modern, sana juga dapat keren. meningkatkan kadar asam urat yang Suaminya dapat kan orang menyebabkan keren. banyak Iya. komplikasi kesehatan di kemudian Tapi hari. wilayahnya sendiri Nah, ini lupa lebih pikun. disarankan nih, sebetulnya Udah tua. kalau misalnya Gitu, kita guys. bisa Tuh. mendapatkan Udah manfaat, ngakuin tua. dari, Nah ini keluarnya buah-buahan gedung tersebut, RCTI. ya. Ini lebih disarankan untuk Tuh, sumber RCTI oke. Udah kelihatan depan ya, sebagai guys. sumber lemak terbaik nih, kacang-kacangan akan membantu menyeimbangkan kenaikan gula darah dari buah-buahan tersebut sob. Oh gitu Oleh sebab sob. itu mengkonsumsi Sobat. kacang terlebih dahulu sebelum makan buah itu merupakan hal yang bijak yang bisa kita Oh. lakukan. Oke sob. Nah, ini juga kalau misalnya buah-buahan gitu ya, misalnya Ya. buah-buahan yang impor sobat. gitu ya, yang suka Penyiarnya dipetik. siapa namamu? Ternyata dipetiknya itu sebelum matang puun gitu. Nih keluar Meruya lingkar luar Jakarta Tangerang. Keluarnya kebon jeruk. Gitu kan. Ini kalau misalnya belum matang puun nih, ini ternyata juga bisa Mateng mengurangi pohon, radiasinya mateng ya, Sob. puun. Ya sudahlah kalau begitu. Ya Jadi, sudahlah. ya, jadi cara terbaik untuk menghindari menghindarinya adalah konsumsilah buah-buahan lokal.
Ini yang disampaikan oleh kata pembimbing nutrisi bersertifikat Tasia, ayolah apa? Keserimpet toh, Tasina, Tanisa. Itu rame jadi aku keserimpet. Tanisa Bava gitu ya, yang disampaikan dari Hindustan Times pada hari Minggu kemarin. Bayar Soal berapa, Pak? ini mengatakan Gitu bahwa doang. lebih baik yuk Bayar kita makan 8.000. buah-buahan yang ada Oh my God. di lokal kita aja deh. Untung Bapak orang Kalau kaya misalnya ya, impor Pak. kan sudah ya kelamaan gitu ya di perjalanan mungkin sehingga bisa mengurangi dari gizi ataupun juga Jangan vitamin ngomong gitu, kandungan malah tubuh tersebut. didisut. Tetap semangat ya Ah. dan sehat selalu ya bersama Campur Sari FM di 89,2. Pak, belok sana. Pelupa kayak gitu. Guys, mohon maaf ya, istri saya pelupa. Emang kamu ingat? Disuruh belok sana. Itu ke Kemanggisan, belok kanan. Naik tuh kalau belok kanan. Ya udah deh. Masalah deh. Aku udah orang Cakung. No, kalau belok kiri no, naik no. Kagak dong. Ini loh man, no, naik. Gimana mau lewat mana? Orang kok, Kita kan di belakang sini. nenek lo kontrol. Belok kanan, itu. Ya udah. Muter balik naik. Ya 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 ya. Ya. Oh, nggak boleh belok kanan ya, Mak? Hah? Muter muter balik. Kita muter balik. Nggak bisa muter balik sono. Ya. Aku bukan orang Kemanggisan lagi, Pak. Aku nyerah. Hmm? Rawa lagi no. Ntar aku mau ngajak nih ya makan di mie gacoan. Makan ini aja. Kapan-kapan. Ini makan tempat keren. Iya. Tempat mahal. Tempat apa mah makan di apa? Pesisir. Makan di pesisir guys. Di resto pesisir. Why?
Oh, ini udah nyampe belum ah? Belum. Eh? Belum. Aku pesan kelapa muda dulu. Tapi yang biasa, tidak pakai gula mah. Mah? Iya. Ya. Salah connect. Wuhui. Mantap. Sos. Ini ngeri banget ya orang. Sabar mah. Ngasih rokok. Nih Pak, Hah? Belok kiri kan? itu tadi. Belok kiri situ ya? Iya. Ke belakang bisa juga sih. Kiri yang sini juga bisa. Sini ya? Terus dulu. Sini. Tarik ke sini bisa. Belok sini. Mundur. Hampir lupa.
Jakarta Pusat, Sobat Campur Sari, Sobat Ambiar. Saya masih bersama dengan Cak Wit, ada Ning Ayu, ada Mbak Silvana, ada Mbak Tasnia gitu ya, yang masih mengancani. Oke, terima kasih matur sembah nuwun sangat. Dan saya juga mau ketemu sama panjenenganipun. Terima kasih banyak ini yang sudah bergabung bersama Campur Sari FM, yang sudah berkabar di 081211186892 menjumpai panjenenganipun. Ada Mas Harun di kawasannya Bogor, matur sembah nuwun sangat mangku perolnya tadi sudah saya aturkan. Dan juga terima kasih untuk Pak Gandung dari kawasan Petukangan, semoga sehat selalu. Dan juga terima kasih matur sembah nuwun sangat, ini ada Mas Agus Wijaya Bluebird melalui streaming. Ini terima kasih, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, ngaturaken nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Sami-sami. Ada Mas Rukino di asli Perembun ya, Perembun Kebumen, oke, di kawasannya Bogor, Bojonggede. Juga saya mau ketemu sama panjenenganipun ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat nyuwun pangapunten badhe ngaturaken apresiasi dhumateng Polri sing sampun ngatur arus mudik dados lancar. Kula wingi mudik Mbak teng Blora, Mbak, namung 11 jam pun dugi baik pulang maupun berangkat saking prihadi tiang Cilacap. Bravo Polri, Campur Sari FM. Oke, amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Iya Mas, aduh, ini luar biasa banget ya. Kemarin itu saya sudah khawatir untuk terkena stuck dan macet seperti tahun 2016, dan hasil rekayasa dari Polri ini sangat luar biasa sekali. Matur thank you Pak, semoga jenengan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, semuanya saja untuk Polri. Kayaknya nggak bisa deh Pak. Karena memang luar biasa. Nggak bisa Pak. Bisa. Pantatnya. Saya itu ke wilayah Solo itu berangkat dari jam 10 sampai Solo itu jam 5 pagi, setengah 6 kan dari aku gini. Kalau ada tugasnya ya. Sing jenenge Srengenge Sumunar. Emang Nggak apa-apa nih, bener nih. nggak apa-apa, kenapa emang? Kayak nggak pas. Kayak. Oh nggak bener, pas. Pintu. Pak, HP-mu Pak. HP.